Kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amaziwa za interior designing? Inde akatakwi oziwa kuipanga nyumba yanu kukhala yosiririka. Apatu tikunena za dado rails, floating TV units, wall panels ndi zina zambiri. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Awatu awa ndi kumathero a nyumba. Ngati nyumba yanu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects, ndiye kuti nyumbayo sinathe. Tulukani akadaulo ayigwiregwire kaye. Komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa. Apatu tikunena za magalimoto, furniture, tiles, tingoti kalikonse. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Ayimbireni foni ku South Africa pa +2771 017 0529 kapena ku Malawi kuno pa 0899 930 096. Takulandirani kuno kumabena studio. Lero tikupitiriza programu yathu yomwe tinali nayo last week yomwe timacheza ndi brother So. Ndi lero muli ndine Chika John Mabena kuchoka kuno Mabena studio. Last week tinali ndi program yomwe timacheza ndi brother So. Mutu wa programu uyu unali Bible chuchuchu kapena kuti kulidziwitsa bwinobwino Bible, kuti Bible kodi linachokera kuti chinachitika ndi chani. Leroli tikupitirizabe pomwe tinalekeza last week. Ndikhulo zoti anthu amene mwina simunaonere program ya last week ndoti mukhoza kupanga scroll down ma video athu ambuyo ndoti mukaonera kuti program ya last week inali program watani. Leroli tikupitirizaso tili ndi brother So pa line momwe tinanenera kuti ma program amasiku ano tizipangano online chifukwa cha mavuto ena ndi ena omwe alipo. Brother So takulandirani. Tokoza tsogolera. Zikomo lero mutitsegulira motani program iyi? Lero kukutsegulira ni kwake. Yeah. Mwina tisada kutsegulireni ine ndili ndi funso limene wina anandiumbira anaona bati. Yate namba yanga alinayo. Okay. Anandiumbira ndi funso komanso nkutega nnyo mwina munalandira mafunso. Yeah, ineso nilandiraso mafunso kuchokera program ija. Mwina ndisanayambe program lero ndoti tikozamba katapanga kaye sort out mafunso amene wawa kuti anthu amene akumafunsa awo adziwe zoti mafunso awo kumafika ndithu. Zoonadi. Yeah, so mukozamba kaye ndi funso lanu lomwe munalandira ndoti mutiuza ngatiso muna kuli comfortable kuti muna mukhozo yankhula mukhozo tidziwitsa kuti munthu dzina yake ndi ndani. Kuti no mukhozo kuti dzina yake ndi ndani. Solanga lolitenga nthawi yayitali. Mari? Funso limene anafunsalo kuti timuyankhe titenga nthawi yayitali mina tiyambe ndi anuwo kapena. Okay, zikungofana likhozo yamba ndi anuwo kenaka no foti angawo ndoti alipo mafunso atatu. Alright, chabwino. Popeza mwatero. Ndikufuna tipite poyankha funso ndinafusidwa. Yeah. Kunena kuti chimene ndinafusidwa ine chinali chokudzana ndi zija timapanga search za Adam Sikali. Yes. Ndiye atsogoleriwo sinasuti tilichula. Nakusa kuti akufuna adziwe bwinobwino malingana ndi Bible mayambidwe a wiki mayambidwe ndi mayambidwe a chaka. Okay, chabwino. Ndiyeno mwina mwake tikoza kungoyamba kuti tiwafotokozere bwinobwino. Okay. Okay. Ndiye momwe mwayambiramo ndikuona ngati mwe kuti khozo titengadi nthawi. Sindikudziwa kuti kapena ndingoyamba ndapanga mafunso anga kenaka kanoti pange foti iyo noti ikhozo khaso ngati topic iso payo khaso.
zimene anafunsazo ndi topic yokwanira. Yeah, nde siringanene kuti mwina kuti lero lilowere kumeneko kapena tipange motani pamene pakuti ndi discussion, si interview, ndi discussion. Oti tikwene kuti tidziona kuti anthu overa akuti chani and tiyende nawo bwanji. Sunzoti mmaona bwanji kuti program ikhale motani kuti tipange imene iyi kuti agent yomwe timagezo tipange lero tizapange next week kapena tipange motani. Ngati mukuona kuti munafunso lake kuti munasimungali yankhe Bible machuchumo apopo zimene afunsazobe ndi limodzi bwe mamaphunziro amene zeyo tiyabweretsa papo machuchucho. Yes. Kapena nditine kuti Bible machindunji. Yes. Mubweretse kale mafunso ena amene amafunsa niwo tione kuti tiwayankha motani. Okay, jabwino. Mafunso amene anafunsidwa kuchokera kwa overa anatenga nambala yomwe tinayika pa pageni paja ndikunena kuna kuti anthu amene ali mafunso afunse. Ndiye mafunso amene anafunsidwa anabwera mafunso enawo anafunsidwa koma ndoti nawo yankhe fona noti anali ngati out of program athu, koma mafunso amene anafunsidwa ndi munthu mkulu wina amene somwe soti sizichula dzina malingana just for the sake of ujeni yake. Mafunso amene anafunsidwa analipo atatu kuchokera kwa munthu mmodzi, and mafunso ndoti amanena kunena kuti funso loyamba amanena kuti iye anamvetsedwapo kuti Mulungu ali ndi mkazi and koma makhalako ali ndi mkazi. So pomwe amanenera kuti pomwe amanena kuti tilenge munthu munchifaniziro chathu, amanena iyeyu ndi mkazi wake fo nthawi amanena ngati discussion yomwe amakambirana munthu ndi mkazi wake unoti tilenge munthu munchifaniziro chathu. Nde akufunsa kuti zimenezo ndizoona. Komanso funso lina la number 2 lomwe amafunsa neno kuti Bible limanena kunoti pachiyambi Mulungu analenga kumwamba ndi dziko lapansi, ndipo anasiyanitsa kumwamba ndipo anakutcha kuti anasiyanitsa thambo ndi dziko lapansi ndi pamadzi. Foti pamwe unali ngati madzi okha, ndi anasiyanitsa mtunda ndi thambo, ndipo thambo analitcha kumwamba ndipo mtunda anawutcha pa dziko lapansi. So amafunsa unoti zisonzo kuti asanapange zimene zizi kunalibeko kumwamba, kunalibeko pansi. Mwina kuzongoti mwina kuti ngati nali ngati madzi okha dziko lonse. So ati Mulungu amakhala kuti before kulenga kumwamba ndi dziko lapansi. Komanso panopa kodi Mulungu amakhala kumwamba kapena amakhala komwe ankakhala nthawi imeneyo asanalenge kumwamba ndi dziko lapansi? Ndiye mafunso amene anapanga. So ndikhoza kuti mwina mwamvetsa bwinobwino, kaya simunamvetse bwinobwino ndoti mukhoza ndiuza kuti ndifunso munafunso limodzi. Ndawama ngati ndi wale ni mundi. Okay, jabwino. Funso loyambirira lakuti kodi Mulungu ali ndi mkazi? Yes. Answer ndiye kuti Mulungu alibe mkazi. Okay, so mulipo mwepo mukamati okay, mudakalipo mwepo mukamati Mulungu alibe mkazi. Momwe kanena kuti tilenge munthu munchifaniziro chathu ama anayi ndi ndani? Discussion imene amakambirana ndi ndani? Amakambirana ndi Yesu. Komanso amakambirana ndi uphungu wa kumwamba umene muli akerubi, aserati, komanso akuluakulu 24 ndi ma archangel kapena tichiti akalonga osiyanasiyana. Ndi amene amakambirana nawo kuti tiyeni tipange kumwambaku angelo amitundu. Nkukamba kwina ndoti khoza kuti Mulungu amaoneka ngati munthu momwe amaonekera. Sorry? Ndoti munkuyankha kwanu kwa funso konena kuti amayankhulana ndi angelo komanso tikhoza ngotino ngati the 24 elders omwe amakhala amamuzungulira amakambirana ndi amenewo. So ndoti angelo ndi Mulungu amaoneka mofanana anthuwo, azimu amaoneka mofanana. Angelo ndi Mulungu amaoneka mofanana.
Okay. Amoneka no ngati anthu fe, amoneka ngati anthu fe kapena amoneka ngati fomu yawo amoneka ngati chani. Amaoneka mmene afunira kuti aonekere. Okay. Koma mukatengera pa zamoyo zinayi zichazo. Yes. Kuli zamoyo zinayi za mitundu iwiri. Kuli zamoyo zinayi zimene zimachedwa kuti aserafi. Okay. Zamoyo zinayi zimene zizochedwa aserafi. Chamoyo china chilichonse chili ndi nkhope yake. Yosiyana ndi chizake. Yosiyana ndi chinzake. Pali chamoyo china chili ndi nkhope ya munthu. Pali chamoyo china chili ndi nkhope ya mkango. Pali chamoyo china chili ndi nkhope ya chiwombankhanga. Pali chamoyo china chili ndi nkhope ya ng'ombe. Pamene mukabwera ku akerubi, mukapeza kuti kwa akerubi kuliso zamoyo zinayi. Komano pa zamoyo zinayi izo, chamoyo chimodzi chili ndi nkhope zokwanira 4. Chinthu chimodzi chamoyo chimodzi chili ndi nkhope zokwana 4. Soze ngati muna pakhosi panoti panabwera nawo ngati mitu yokwana 4 kapena nkhope zokhazo zomwe zili ngati side by side. Pachani? Ngati zozo pali nkhope 4, nkhope pamene kuli nkhope ngati terekeze munthu vet. Tili ndi nkhope kutsogolo kwetu. Yes. Ndiye kuti kunkhongo kuso ndi nkhope. Ndoti mbali muso ndi nkhopeso. Ndiye kuti kuli khutu kuso ndi nkhope, kuli khutu kwina kuso ndi nkhope. Komano nkhope zimene zozo. Pali nkhope ya munthu, pali nkhope ya chiwombankhanga, pali nkhope ya mkango, ndiye pali nkhope ya ng'ombe. Okay, kusiyana kwa kodi zina zija zinazo zoti nkhope china chimodzi pamene ukuku ndi chinthu chimodzi chimakhala chatenga nkhope zonse. Okay. Tikachoka zimenezi ndiye kukubwera akuluakulu 24 amene amaoneka kuti ali mu fomu yooneka nkhope bwinobwino mmene amakhalira munthu. Komano ali m'mipando ya chifumu, aliso ndi akorona pamitu pawo. Pamitu kapena pakhosi akorona ali pati kwenikweni. Mwati pamitu kapena pacha? Akorona mwati aliyense ali ndi korona. Mwati korona ali patipo pamutu kapena pakhosi pawo. Korona ngakhale pakhosi. Si ndi zomwe ife timadziwa m'dziko lathu lino kuti anthu amayika m'nkhosi mwawo korona amakhala ali nkhosi. Osati mu dziko muno. Dziko so limadziwa kuti korona amakhala pamutu samakhala pakhosi, koma kuli mpingo umene korona amakhala pakhosi. Tisanene pita mbali ndi mpingo wa Katolika umene umayika korona pakhosi. Maso sinde uli ndi mpingo wa Katolika, mpingo ni mipingo yonse imene makhani makorona. Kuja niso ni makhulupiso nenga ndiso kuli korona ngati ndisanama ndoti anthu atiuza ku Islamu kuli korona ndikhoza nonse korona osameka so nkhosiso nawo. Mpingo wanji somene Chiislamu. Ku Islamu kuliso korona. Korona samakhala nkhosi. Korona amakhala kuti muone korona. Oli korona ndi crown itu. Korona ndi crown ngati ujeni symbol of authority ngati munchankhulo china. Ndi crown, ndi crown imakhala pamutu simakhala mu. Muti mukaoneka ya kuveka misi Malawi, kaya misi chani, kaya misi ndani, amatenga korona amamveka kumutu. Yes. Ndiye korona amavalidwa kumutu samavalidwa munkosi. Okay jabwino. Ndimafuna ndifunse noti timayankha funsa papo noti aje namakhala ali ndi korona pamutu pawo ama 24 elders. Mwa 24 elders amakhala ali ndi korona pamutu pake. Ali ndi korona ali pamutu pawo. Ndiye timafotokoza kunena kuti mmene Mulungu amanena kuti chipange munthu nchifaniziro chathu amayankhana ndi amene wawa mwachidule. Okay jabwino. Yes 40 kose kuti mapita ako 40 komwe kwatipititsa kumene uku ndifunso lomwe amanena kunoti wona ngati mafunso awiri oyena kuti kodi Mulungu ali ndi mkazi ndiye mwana kuti Mulungu alibe mkazi. Tinafuza zokhudza zoti anthu amene ankakambirana nawo ndi ndani
ndi mmanka funso limene loti anali anthu amene ngati ma 24 elders ziti Yesu anali pomwepo kapena Yesu analibepo? Analiso pomweponso. Yes. Okay, I think funso limene overa amene anatifunsa amva ndithu kuti funso lawo layankhidwa. Ngati mwina pali kufunanso kusamvetsetsa kwina muyo olandiridwa mukhoza kubweretsa funso kuti tione kuti tidzaliyankha motani mu programu yachiwiri. Foti yomwe tizichitika nchotere tikapanga programu chonchi tisanambe programu ina yachiwiri tidzambatankhaka mafunso amene anabwera mu programu imene yapitayi kenaka tidzamba bwino programu yachiwiri. Fosi ngamapita chitsogolo kusiya ndime mbuyo. Tikamalima timafuna kuti tikamaliima tizikhala tili kulima tizizoti kumbuyo kutathana nako. Ndi tikamapita chitsogolo tizizoti kumbuyo kulibe funso ina lilonse kulibenso chikhumudwitsa chilichonse. So ngati mutakhala kuti funso lomwe mwayankhidwa mwakhutitsidwa vuto palibe, koma ngamapita kuti muona kuti simunakhutitsidwe pamene pali pena funso lina omwe mufuna mutafunsa mukhoza tifunsa. Programu ikubwera ndi tidzakhala tili kuyankha. Ndoti funso limene layankhidwa ndiye pali mafunso ena aso awiri. Kodi Mulungu amakhala kuti? Mulungu amakhala kuti? Komanso chiyambi kwenikweni akunoti asanalenge kumwamba ndi dziko lapansi amakhala kuti? Chabwino. Mulungu. Yes. Tikamakamba za Mulungu adziwe kuti tikukamba za mphamvu yoopsa. Mphamvu yodabwitsa imene munthu sangayimvetsetse. Okay. Beyond explanation, mphamvu imene ilibe kufotokozayi kwake kokwanira kuti munthu akafikire kuti apapo kwafotokoza chinthu bwino. And it's beyond understanding. Iliso kupyola mmene munthu angamvetsetsere bwinobwino. Chifukwa ndi Mulungu ameneyu ndi oopsa kwambiri. Ndi chifukwa kuti Mulungu ndi oopsa kwambiri. Maini ndi nthawi. Sitimampanga determine ndi malo. Iyeyo popanda china chilichonse amakhala kuti iyeyo alipo. Ndipo analipo. That is why amamutchula dzina lake mwini wake adatchula kuti pachizungu mukaliona anadzitchula yekha kuti the ancient of days. Ancient of the days. Ancient of days. Of days, okay. Kutanthauza kuti yani nchichewa? Munchichewa ndi wachikhalire. Kapena tinene kuti pachichewa chichewa chabwino ndi chakuti ndi wachikhalire, alibe chiyambi, alibe malekezero. Alibe mambiriro, alibe malekezero, alibe kuti kapena adambira apa adalekezera apa kapena kuti iye inoti tikhoza kuti mwina kulibe konso chinthu china chomwe chidalengedwa iye asanalengedwe. Iye asaliko ya chichonse mwe timachiona mazolo basi chinalengedwa anachipanga ndi osatiso iyeyo asalipo sizinateke kuti asakhalepo. Alibe chiyambiriro. Tikhoza ngoti kuti alibe mambiriro, alibe malekezero. Ndeno funso limene mwaliyankha mwanena kuti ndi mphamvu yoti imakhoti ndi mphamvu yoti sitingayitanthauzire kuti imaoneka motere kuti kapena tikhoza kumana naye kuti Mulungu uja ndiuyo kapena kuti mwa. Ndeno funso namafunso kuti 40 yara anamva zoti sakhala kumwamba ende amakhala komwe anali nthawi imeneyoyo asanalenge kumwamba ndi dziko lapansi. So tikhoza kuti amakhala kuti amakhala kumwamba kapena amakhala kuti 40 iye mkumvetsedwa kwake amadati ali kumwamba kudalekedwera ifeyo kuti tikadzateka dziko pano tidzakhale kumwambako. Kumwambako kulibeko Mulungu iya. Munthu ameneyoyo kuti timuyankhe bwino malingana ndi buku la Enoki. Buku la Enoki. Ya pamene buku la muchipangano chatsopano Paulo adapita kumwamba kwa chitatu. Mwati? Paulo adapitapo kumwamba kwa chitatu. Okay. Ije ni imene inapezeka pa verse yani? Imani kai pang'ono. Pamene buku la Enoki limaonesa kuti kuli kumwamba kokwanira 10. Kumwamba kokwanira 10?
mukudziwa ujeni anu chiphunzitso chanu chikumandibalalitsa kwambiri. Chikumandibalalitsa kwambiri ndikumabalalika kwambiri kuti kodi kweni tikuyenda bwanji. Mwati kulipo kumwamba kukwana 10. Takufotokozani mwina mkulengo tifotokozera kuti mwina anthu odziwa. Foti sili kufuna kuti tizilika maina tizisiya pena pake ejeni yayi. Tizisiya pena pake posa sosedwa. Tufuna tilambule bwinobwino kuti alese tikamainda tizikha kuti tikulambula alese akudziwa zoti kuyenda motere. Oho. Ndimafuna kuti ndingowerenge nanu buku la Akorinto wachiwiri. Okay, yabu. Na verse yake tabwere zisaniso verse yo mwati mukuwerenga Akorinto chani? Akorinto wachiwiri. Verse chani? Verse yake ya Akorinto wachiwiri chapter chake cha 12. Ndimati verse 1 ndiye tichika pang'ono kupatsika naye pang'ono titsira tena pachipoti. Okay, chabwino. Tena yoni. Ndiyenera kudzitamandira kungakhale sikupindulika koma ndidzadza kumasomphenya ndi mavumbulutso a Ambuye. Verse 2. Ndipo munthu wamwa Mesiya zitapita zaka 19 chati thupi sindidziwa ngati kunja kwa thupi sindidziwa adziwa Mulungu. Anakwatulidwa woteroyo kunka naye kumwamba kwa chitatu. Timeka pamenepo ndimafuna kuyankha funso limene lakuti adakwatulidwa kunka kumwamba kwa chitatu. Ne munthuyo akamati kumwamba kuti adalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Adzidziwa kunena kuti kuli kumwamba kwambirimbiri ndiye kumwamba kumene kudalengedwako. Si kumwamba kumene kumakhala Mulungu. Okay, ngakhale Mulungu sitimupanga determine ndi nthawi kapena malo koma tidziwe kuti ali ndi kumene iye amakhaladi komanso amapezeka pena paliponse. It's omnipresent, is it? Omnipresent. Koma mwamba kumene kudalengedwa apapa si kumene iyeyo amakhala kokoya. Okay, then ndimafuna ndifunse kuti kumwamba kumene kudalengedwa nthomwe amalenga anasiyanitsa mtunda ndi thambo tomwe anasiyanitsa. Kumwamba ndi omwe fe timakuona kuti kakhala pa dziko lapansi pano timakuonaku kuti ndi kumene kudalengedwa nthawi imeneyo. Ndi kumeneko. Tsono kumwamba kwinaku kuli kuti kuli malengalenga momwemu kuli pasi pa nthaka kapena kuli kwenikweni kuli chikhozo kuli mbaliti. Kumwamba kwina kutatuku kuli mlengalenga momwemu. Yes. Apo ndi pomwenso ndikutha kumvetsetsa. Kuli mlengalengamo kuli kumwamba kwina kumeneko kuli kumwamba kumatu. Kumapitano kumwamba no ndikhaleka ngati ndi level level 1 level 2 level 3 ujeni ya mwambamo. Okay, jabwino. Kusonza kuti komwe amakhala Mulungu ndi siku mwamba komwe adakulenga nthawi imeneyi koma kunali kumwamba komwe kuti kunalipo nkalenkale kusanalengedwe china chilichonse. Kwambiri tatero ndi. Okay, nefunso lina mwini mafuna ndifunse ndili. Asanalenge zimene asanalenge kumwamba ndi dziko lapansi. Angelo Mulungu analibe ndi angelo so alibe so chiyambiriro kapena angelo adachita kulengedwa ndi Mulungu. Angelo anachita kulengedwa. After ye alipo kenaka ndi iye ndamankalinga no angelo wa. After ye alipo akalenga Yesu. Okay. Cholengedwa choyamba ndi Yesu. Ndi Yesu, okay. Yes, ndeno kenaka nkumalenga angelo. Okay, jabu. Fusolina, pepani.
atalenga angelo Satana anali mmodzi mwa angelo amene adalengedwa nthawi imeneyo. Baibulo limati anali mmodzi mwa akerubi aja timanena ankhope zinayi aja. Tsono ine chomwe pena pakeso kwa ineyo ngati chomwe chimakhanga chimandizunguza kwambiri pepani ndi Baibulo mwachochocho. Nthawi imeneyi Satana ali ngelo ali oti ogwirizana chiyonse chimayenda bwinobwino. Kunali chiyero chokha kunalibeko choyipa, kunalibeko tikhozoti kunalibeko uchimo nthawi imeneyo. Tsono uchimo unachokera kuti umulowe Satana kuti apandukire Mulungu. Kaja sabata chai timaonetsera chinthu china chimene chidachitika m'munda mwa Edeni. Yes. Uchimo udabwera poganizira kuti anga ndichotse ine bwanji m'munda mmene ineyo ndimakhala. Ndikukayikapo munthu amene tamulenga. Yes. Osandisiya ine bwanji m'munda muja. Kodi momwe amalenga Adamu ndi Hava nkuti Satana atapandukira kale kapena sanapandukire? Mmene amalengedwa Adamu amalengedwa Atamo ndi mkazi wake woyambirira kuti Satana asadapandukire. Ndi mkazi wake woyambirira amene mangomutcha kuti last week ndimamutcha kuti Lilith. Mene yoyo nkuti Satana asadachimwe koma pamene amadzapangidwa ifayu Havayu ndikuti Satana atachimwa. Okay, apa ndipo ndamba kumvetsetsa bwinobwino. Kutanthauza nino kuti momwe Mulungu ankalenga dziko lapansi ndi kumwamba nkuti Satana adakalibe mmodzi mwa angelo, alibe limodzimodzi ndi angelo. Momwe amalenga Adamu ndi mkazi wake woyambirira asati Eve, before Eve, ndi nkuti Satana adakalibe limodzi ndi Ambuye. Nkuti ali limodzi kaenda kumvani bwinobwino koma nkuti ali limodzi. Okay, chabwino. Ndeno kuchoka pamenepo chomwe chinapangitsa anu foti Satana tikhozo tino atalenga munda uja wa Eden uja adamuyika mu Satana kuti adziuyang'anira munda uja. Ndi akuyang'anira ngena mwadamuza kuti ushoka mmene momu tidzamutimwike mu munthu uyu amene tamulengayo. Osati uchoka adamuchotsa kumene kuti chokamo. Tsono kunchotsa umwada muchotsako anamuchotsa ngati momwe timapangira pa ntchito kuti takupanga transfer muchoka mupita kuti achoka munda muja apita kumwamba kuti adasenga nthawi kuti adakalibe uli ubale udakalibe bwinobwino ndi kuti andamuza munachoka mu munda muja apita abwera kumwamba kapena akunchotsa adanchotsa ngati mwachipongwe mpaka yanafya mtima. Isa kulibe kuchotsa so kwa chipongwe pina kulikonse. Kulibe Mulungu ndiwodabwitsa koma kulibe kuchotsa kwa chipongwe pina kulikonse. Okay, ineyo chomwe ndifuna kumvetsetsa nchonena kuti zinthuzi munda uja unali pa dziko lapansi pano. Ndeti mavazi onena kuti Satana ndi Mulungu atapandukira Mulungu amalati munali nkhondo mwamba ndipo adaponyedwa pa dziko lapansi. Chomwe chisonza kuti atachotsa munda muja anabwereranso kumwamba kapena atanchotsa yeja adafuna kuti akalimbane naye Mulungu mwamba zinakhala bwanji. Pamene popo ndakali kuti pamene popo Satana anachotsa munda ndiye kuti anapita kumwamba ano komwe amakhala poyamba. Pamene ali kumwambako ndi pamene amamba kumaona kuti koma china chake sichidayende singachotsedwe kumene nali kuchale. Ndi pamene kuti ali nkhondo ija tsopano kumwambako. Okay, chabwino. I think apo funso layankhidwa ngakhale so sina ngati nalowaso ku mafunso ena ndi ena foti nkhani za m'Baibulo izi yankho lililonse limabweretsa funso. Chabwino tathokoza. Ndikukhulupirira kuti apopo mafunso omwe ndine nawo ndithu ndi amenewo ndoti ayankhidwa ndeno
tikhoza limene so tipangesa programu yomwe tingamuipange mkati mwa mwezi mwa wiki kuti tidzapatsa anthu omvera kuti mwina adzingopereka mafunso basi. Sinikhoza kuti zikhoza khala bwino zitatero. Ndiye kuti mwina tizikhala kuti tili ndi programu yongoyankha mafunso. Yongoyankha mafunso, yes. Sifunso lililonse okhuza m'Baibulo. Okay, anthu athu omvera pa YouTube pano pa Bena Studio taperekako mwayi onena kuti ngati muli ndi funso lililonse mukhozo manambala athu timayika pamenepo ndi +2 74 20 19 72. Tibwerezaso +2 77 4 6 20 19 72. So mungopanga ku WhatsApp ndi kutumiza funso lanu lomwe mukuona kuti muli ndi funso lililonse lokhuza Bible pomwe simumapvetsetsa bwinobwino pa Bible mukhoza kutidziwitsa ndithu. Komanso ngati mufuna dzina noti tidzalitchule noti dzanena kuti ayi pano tindakuti kuti anafunsa funso lakuti kuti mafunso sewo tizikhala nawo endi mafunso ngati akhota abwera ndoti panga tsiku kuti mkati mwa wikimo tikhale ndi programu kuti tiziyankha mafunso amenewo. Mafunso onse amene adzibwera pa maprogramu athu even simulivhetsetsa Bible kapena pa china chake chomwe simachimvetsetsa chokhudza za mulunguzi ndoti mukhoza matibwetsera funsolo mukatibwetsera funsolo ndoti dzikhala ndi tsiku limodzi pa wiki kuti brother so aziyankha. Simene mwa brother so. Okay, chabwino. Yeah, ndiye ndikhoza kuti mafunsowa ayankhidwa ngati pangakhale funso lina ndoti ndikudulani mpomwe mukuyankhula kuti mwina tifunse kufunso limene lolo. Pale pano mwina mukhoza kubwetsa funso lanu lija munali ndi funso lomwe nayenso omveraso anakuimbirani straight atava program ija. Funso lija mwina tangolibwezeraniso sangapita kanthawi kuti omvera anafunsa funso lanu loti Omvera anafunsa funso lonena kuti takambapo za kalendala ya Adamu. Yes. Imene imapezeka kumpumalanga. Yes, malingana ndi program yathu ya last week. Tinapanga clarify kuti kalenda ya Adamu imapezeka kujeni kumpumalanga. Ndiye imani ndipange explain, yes. Yes. Ya, ndiyeno iyeyo amafunsa kunena kuti akufuna kuti adziwe kuti kodi kalendala imeneyi imayamba pati 1 komanso amafuna adziwe mayambidwe a sabata kapena tidziti a mulungu kapena wiki. Yes, imene ndi topikiso yaikuso kuti pali mafunso ambiri omwe angabwereso pa program ino ndoti I think zili bwino foti wafunsa munthuyo ndoti tatiye ndithu tatiye nayo ndifunso limene kuti tione kuti nkatikati mutidzifunsanso mafunso ena ndi ena. Chabwino choyambirira chimene tingadziwe ife ndichonena kuti Daniel 7:25 ndi pamene pagona kwambiri nkhani imeneyi. Tikhoza kuwerenga ndingowerenga mofulumira. Daniel 7:25 akunena kuti nidzanena mawu akutsutsana ndi wamwambamwamba. Nidzalemetsa opatulika awamwambamwamba. Nidzayesa kusintha nthawizo chilamulo. Ndipo adzaperekedwa m'dzanja lake mpaka nthawi imodzi ndi nthawi zina ndi nthawi ya nusu. Kusonyeza kunena kuti prophecy kapena ulosi umabwera onena kuti idzabwera mphamvu imene idzasinthe nthawizo komanso chilamulo cha Mulungu. Izizi tikati tizione tiziona pamayambidwe a tsiku kunena kuti tsiku silimayamba pakati pa usiku munthu akugona. Koma ndi zomwe ifeyo timaphunzitsidwa kuti nthawi ikakhoti ayamba kuwerenga ikafika 12 o'clock ya usiku imakhala 00 kenaka imambiraso timauzidwa zimene zono kuti dziko lapasiyano ndi zomwe timatengera kuti tsiku limamba 12 o'clock ya usiku. Zimene zozo ndi zimene tidauzidwa ndi azungu.
koma si zimene zili m'Baibuloyi. M'Baibulo pa Genesis chapter chake cha 1 tiwerenge verse 4 kaya kupita uko akuti Genesis chapter yani 1 verse yake ya 4. 1 verse ya 4. Ndipo anaona Mulungu kuti kuyerako kunali kwabwino, ndipo Mulungu analekanitsa kuyera ndi mdima. Ndipo Mulungu anatcha kuyerako usana ndi mdimawo anawutcha usiku. Ndipo panali madzulo, ndipo panali mmawa tsiku loyamba. Kusonyeza kunena kuti tsiku limayamba madzulo. Ndi chifukwa chake chichewa chimanena kuti madzulo. Tikamati madzulo tutanthauza kuti kupanga determine kuti ndi dzulo. Madzulo kusonyeza kuti tikamati madzulo kusonyeza kuti silakuti talowera tsiku tikumaliza ngati tsiku la dzulo kapena mukumvetsetsa kwanga. Tikamati madzulo timatanthauza kunena kuti pamene pakusiyanitsa chichewachi chimamveka bwino tikamafotokoza zimene zizi koma anthu ena samasiyazi. Samadziwa kuti chichewa chimafotokoza bwino. Chichewa chikamati madzulo chimatanthauza kunena kuti pamene tikupanga tikuchoka kuwala kwa dzuwa tikupita kwinaku tikamati madzulo ndi pamene pamasiyanitsa kuti iweyo dzuwa lija lisadalowe kapena litangolowa kumene udziti lisadalowe muja unali kudzulo. Okay. Wamvetsetsa? Nde imaningai pang'ono tikamanena kuti madzulo dzuwa lija likulowa pamene pamene nthawi imenera kuti isinthe. Koma musayiwale kunena kuti akuti adzalemetsa opatulika awa mwamba. Kusonyeza kuti adzazunzidwa, adzachitidwa zipongwe zosiyana-siyana. Ndi azungu amene akwaniritsa tekinoloji yabodzayi mpaka nakutipatsa mafoni okuti okha akumadzisintha madeti okha. Ukakhala kuti yanuyo mwayipanga set up mwachipanzo malingana ndi nthawi ya m'Baibulo panopa tikuyankhulana nthawi ya azungu kapena nthawi ya Aroma tikuyankhulana kunena kuti ndi 17 minutes to 8 ya madzulo. Yes. Koma tikapita ukuku kuti tikaone kuti kodi dzuwa lalowa patha maola angati tikapeza kunena kuti ndi 17 minutes to 2. Ni 17 minutes to 2 imeneyo. Kusonyeza kunena kuti nkhani imeneyoyo ndiyayitalibe koma ndikamba mongodula pang'ono. Tikafuna tikhale ndi tsatane tidzaone mavesi imene alembera nthawizo tidzapita. Nthawi kuti sinangoti tikhale pomwe kuti tisasiye nkute foti pomwe tinaona kuti tidzakhale ndi nthawi tipeza kuti mawa lino kubweraso zinthu zina. Kuti munthuyo ndiye kuti sitimuyankhaso timusokoneza. Ndikufuna kuti ngoyambire kuti tsiku limayamba madzulo dzuwa likamalowa. Okay. Ndoti palibepo nthawi neni foti tizenga kuti dzuwa limalowa mosiyanasiyana. Mwina tikhozoleza ngati kuno ku South Africa mwina lilowa mwina tingoyerekeza mwina lidzuwa chamma 5. Pamene mwina ku Malawi dzuwa mwina lilowa chamma 7. Dziko lina mwina dzuwa lilowa chamma 8. So noti dzilino and mova noti kumakhoti dziko lina kumakhoti kuti dzuwa lidakali ngati panopa kwina maiko ena kuti dzuwa dakalipo. Pamene kunoku ku South Africa dzuwa lalo. So pamene popo atsogoleri mukuwafusiranso olo enawo ndi chimodzimodzi amazimvetsetsa kalindala ina imazimvetsetsa. Nangapala makhala chifukwa ulo mmene tasiyana kulowa kwa dzuwako maikowo ndiye kuti so tofoko yabodzayo ikhalanso yosiyana-siyanaso. Kusonyeza kuti makhoti ena mwina tizenga timwayitsazo lero lideti ndi pa 25 noti pamwetu tife pa 25 maiko ena mwina ali pa 26 maiko ena mwina adakali pa 24. Pamene mukapita m'Baibuloso lero lisi pa 25 chiya.
Okay. Lero litayamba 12. Lero tayamba 12 ya mwezi wa. Okay. Tipange chonchi. Mukundimvetsetsera? Tipange chonchi. Tatiuzani kuti tsiku limamba ujeni date tsiku limamba nthawi yanji mwati dzuwa likangolowa ndanena choncho. Okay, posatengera kuti uli dziko lanji koma uliko ngati dzuwa langu kulowera ndoti tsiku layamba tsiku lina layamba lakuyambira pamene popo iweyo layamba pamene popo. Okay, chabwino sono 10. Okay, pa tsiku pandota panga clarify teti pangeti mateti amene masiku ngati timati imene ndi nthawi tsiku kuti tsiku layamba koma teni tionene kuti ngati kuti ife timati lolemba lachiwiri lachitatu lachinayi tsiku loyambirira ndi liliro. Pamene popo ndiye pamene pakufunika ntchito. Okay, tsiku loyambirira ndi liliro tiye tiyambe ntchito imeneyo. Imanikayi pang'ono. Ndiyankhe. Chichewa chili bwino kwambiri kufikira titasokonezedwa ndi atsamunda. Okay. Atsamunda adatipatsa chichewa chakuti lolemba anthu ntchito. Lolemba anthu ntchito? Lachiwiri anthu aja atalembedwa ntchito. Lachitatu atalembedwa ntchito. Ine zimene zinaphunzitsidwa ndi agogo anga komanso anyala anga. Mambo anga. Lachinayi atalembedwa ntchito. Kenaka ndi lachisanu atalembedwa ntchito. Munthu uja. Osati kuti masiku amene wawainga ngapa wiki ayi. Ndiye ukuku kumene ndikukuwuzaniku ndi kumene ndimauzidwa amandiuza kuti tikati la Mulungu umadziwa kuti timatanthauza kuti chiyani. Sabata ili ndi dzina lina limatchedwa kuti Mulungu. La Mulungu limene lili la Sabata lomwe ife timalidziwa la Sabata Sunday. Sabata lili ndi dzina lina limatchedwa kuti Mulungu. Ndikati Sabata ndikunena wiki. Wiki imatchedwa kuti Sabata muchichewa komanso imatchedwa kuti Mulungu. Ya timari ayi Mulungu opitawu Sabatayi. Timari Mulungu opitawu Sabatayi. Ndiye tikati Mulungu tikanena kuti la Mulungu tikutanthauza kuti ndi pamene tikuyamba Mulunguwo. Okay. Tikangoti ili ndi la Mulungu timatanthauza kuti pamene tikuyamba Mulunguwo ndi pamene tikuyamba wikipo. Okuti panopa popeza dzulo linali lachisanu ndi chiwiri ndiye kuti panopa tili pa la Mulungu limene lili tsiku loyamba pa Mulungu. Kusoza kuti tsiku loyamba ndi lero lomwe tikhoza kuti Saturday loweruka ndi tsiku loyamba pa Mulungu. Lero si Saturday atsogoleri, lero ndi Sunday. Ndiye mukutisokoneza ifoti kuti tipange cheki pakalendala pathu iti uzoti lero ndi Saturday mawa ndi Sunday. Lero pa 25 ya wapo program tujamba pa 25 yomwe lili Saturday. Tikapanga cheki pakalendala yathu. Mukapanga cheki pakalendala imene mukutero koma tikapanga cheki pakalendala ya Mulungu. Dzuwa lalowa tachoka ku Saturday tayamba Sunday. Okay. Dzuwa lalowa. Okay. Apanda ndabano kumvetsetsani. Kusoza kuti kutengera ndimo mwe mwanenena unoti dzuwa likalira lowa ndoti makhotera amba tsiku lina. Nokusonzera apa dzuwa lalowa ndoti tayambano lero ndoti tayambano Sunday eno apa. La Mulungu tayamba la Mulungu. Okay. Ndiye tikati la Mulungu wina aliyense amene amati la Mulungu adziwe kuti chichewacho chimamuuza kuti tsiku limene lolo ndi limene akuyamba wikiyo. Tsiku limene akuyamba Sabata as wiki. Ndiye limene li Sunday. Okay. Ndiye kuti mukafika mpaka na loweruka ndi Saturday mess. Loweruka ndi
ndi Saturday amanena kuti loweruka chifukwa chiyani. Mukapita ntchito za wanthu simukawapeza anthu amakhala adaweruka. Yeah. Mundimvetsetsa? Yes, ndikuvetsetsani. Ndiye kuli mpingo wa Seventh Day Adventist popeza tumachula maina mipingo. Yes. Iwowo adatembenuza kuti loweruka ndi Friday. Oh, iwo adatembenuza mari loweruka Friday ndamari ndi loweruka? Pamene munchichewa loweruka si Friday, loweruka ndi Saturday. Ndipo limakhala loweruka chifukwa kuti anthu amakhala kulibe alikopemphera. Adaweruka ku ntchito, adaweruka ku misika, adaweruka ku business. Ndiye amanena kuti mukati tumupite simukawapeza chifukwa loweruka lero. Munthu samakhala ali ku ntchito, samakhala ali pa business. Yes. Ndiloweruka sikumakhala kwa anthu kumeneko. Ndiye ndikunena choncho kunena kuti akati loweruka ndiye dzina lenileni la tsiku la Sabata. Okay, chabwino. So nanga la Sabata tikuzuma chero ndi tsiku according to my understanding. So zondo ndinakuduka. Pamene mundive? Madiba? Ndi maneno kuti according to my understanding ndi omwe kunenera. So zondo ndi la Sabata ndoti ndi tsiku lolemba kapena ndi la Sabata tikuzuma chero tsiku lanji. La Sabata ndi tsiku lanji? La Sabata Sunday ndi tsiku lanji. Kutengera ngati munoti la Sabata ndi Sunday ndira mulungu dalera kale kuti Sunday ndira mulungu. Ndira mulungu. Loyamba Sabata. Yes. Mukapita m'Baibulo akuti Yesu adauka tsiku limene lini. Adauka tsiku loyamba la pa Sabata. Okay. Okay, ndeno tsiku loti likhomalambira mulungu likhoka tsiku liti? Tsiku lo according to Bible timamulambira tsiku lina lililonse koma tsiku lopumula ndiliti. Lopumula ndi loweruka. Ne tsiku lomene anthu amayenera kuti apumule. Koma malingana ndi Daniel 7 uja atsamunda kapena kuti azungu adabwera mkudzachotsa Sabata lija kuti Okay. So no tsiku amene tsiku lili zero lisonkhana. Tabule mwati kumulambira likhoma mulambira tsuna liyonse mulungu. Tsiku lili lisonkhana likhale tsiku mwelo likhoma masonkhana ngati amachalichi likhale liti. Lovomezeka m'Bible. Loweruka, losonkhana anthu ndi loweruka, lopemphera ndi loweruka. Okay, ndeti fusefuso lotele. Wina adani fusa fuso limene kuti zomwe soneza kuti amene amasonkhana Sunday. Amasonkhana Sunday, so zoti sasonkhana tsiku loyenerera. Ansala ndi mwachidule. Okay, yabwino. Amatsatira tsiku loyika munthu osati tsiku loyika mulungu. Okay. Tsona masiku wangata ina Monday, Tuesday, Wednesday, Friday. Izili palibe pochi chose ngati chomwe chima maina wasi maina ina lonse mwina ngati maina achinthu china chake ndi maina tu oyenera mu Bible. Masiku amenewa ndi masiku oyipa tikamatchula mu chizungu choncho. Okay. Chizungu chabwino chikungofunika kuti first day, second day, okay, third day, fourth day, fifth day, sixth day, Canada seventh day. Maiwana? Koma maina enawa. Yes. Ndiwoyipa kwambiri. Chifukwa chokuti mwachisanzo Sunday. Sunday. Yes. Ndi tsiku la mulungu wa dzuwa. Sunday. Sunny day. Yes. Adatenga sunny kuphatikiza ndi day. Ndikupanga sunny day. Okay, so ngati likulambira tsiku la limene ndio lisiri kulambira mulungu likulambira mulungu wa dzuwa mkuyankhula kwina. Tikulambira mulungu wa dzuwa pamene popo. Okay, jabwino.
ndeno okay pamene popa masiku pa mwanena kuti ndi masiku ajeni ya tikamachula mchizungu si masiku abwino yayi koma muna tizingo li first day second day mwachisanzo Sunday ndanena kale kulemekeza mulungu wa dzuwa right yes Monday mulungu wa mwezi moon's day Monday okay yes pamene Tuesday ndi Q kapena tire ndi mulungu amene amakamenya nkhondo za wanthu kukamenya nkhondo za wanthu ngati mu mulungu kapena ngati mu njira yake itiyo kumenya nkhondo yake mu njira yake iti mulungu wa nkhondo uyuyu wa nkhondo ngati nkhondo zimene zimachitika ngati ku Israeli chanchani mulungu wake ndi wa tsiku limeneli dzina limene ndi dzina la mulungu ameneyo azungu anali ndi mulungu wa nkhondo uyuyu ndi amene amampembedza ndi amene anamutenga kupata tsiku limeneli la Tuesday okay Wednesday ndi wodeni mulungu amenenso amatchedwa kuti nozi kapena kupereka ulemu kwa mulungu wa odini ndi wodeni amayang'aniranso zambiri za mautati amayang'anira zambiri za mabanja okay tsono ngati kubanja akuziti ngono ndingomalize yes Thursday ndi mulungu wa thunder okay thunder ni mene ili mphezi yes Friday ndi Freya kapena Fridge ameneyu amagwirizana ndi zachikondi komanso zokongola amene Saturday ndiye ndi Satani amene ali mulungu wa nthawi komanso wa zauchikumbe za agriculture nde dzina ejeni Saturday amemera mulungu amene Satan yes okay abo I think apanga clarify I think anthu overa athu atakumvetsetsa bwinobwino ndeno apapa tikhala tingotenga ka break pang'ono tikatenga ka break kamene kaka ndoti tikhala ndoti tikuyenda no mtunda omwe tifuna tifunse kuti maina amiyezi mwandimvetsa bwinobwino pamene po brother so yes okay so overa pale manatupita kaye ku break tingo mwena kaye madzi pang'ono nuso mwene madzi pang'ono tikusiyani kuti mukhale mukuonera izi program iyi tindi sponsor amene akhangata kuti panga sponsor program ineyi ndi Azulanga amene tingoyika kothenga wawo pang'ono kuti mungoonera uthenga wawo timukaone uthenga amenewo ndi kuti tikhala tikubwereranso kuti timveno fota apa tikuyenda ndithu tikuyenda lero lidakhakalira tenga nthawi kwambiri sitinapite ku program wathu yomwe tinalonjeza kuti lero tipanga lero liti tiyenda nayo chifukwa chonena kuti kunabwera mafunso amene anabwera ndi amene atipangitsa kuti no tikhale ngati kuti taphonyako pang'ono kuti tisangoamba straight mutu omwe tinanoti lero tipitirizirapo chifukwa timafuna tiyankheke mafunso akuti kena tizipita bwino kutsogolo so tikusiyanizi kuti mukhale mukuonera masponsors athu Azulanga takhalani pamenepo tikhati tibweranso mukatha kuonera zimenezi siko kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amaziwa za interior designing inde akatakwi oziwa kuipanga nyumba yanu kukhala yosiririka apatu tikunena za dado rails floating TV units wall panels ndi zina zambiri yankhotu ndi Azulanga projects awatu awa ndi kumathero a nyumba
ngati nyumba yanu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects, ndiye kuti nyumbayo sinathe. Tulukani akadaulo ayigwiregwire kaye. Komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa. Apatu tikunena za magalimoto, furniture, matiles, tingoti kalikonse. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Ayimbireni foni ku South Africa pa +2771 017 0529 kapena ku Malawi kuno pa 0899 930 096. Okay, takulandiraniso kuchoka ku break komwe tinatenga kaika break pang'ono kuti tipumulire nyanunso kumene koko mupumulire pomwe timakupatsani ma program amene mauthenga wathu kuchoka ku sponsors athu Azulanga. And lero tikupitiriza pomwe tinalekezera last week. Koma pomwe tinalekezera last week tinanena kuti tidzambira pa kubwera kwa Noah. Komano tinadzasiya pang'ono imeneyo chifukwa chonena kuti kunabwera mafunso omwe anabwera omwe timakhati kwa yankha ndikhoza kuti amene nthu mukutipeza kumene iyayi tatha mtunda ndiyoti mubwerere mbuyo kuti muyambire kuti muve zoti mafunso anali potani. Mafunso omwe natingochita mwachidule kuti mafunso anali omwe anafunsa kuchokera kwa anthu amene amavera programu iyi. Anafunsa mafunso omwe anafunsidwa mafunso omwe anabwera mbali ine yakuno ku Mapena Studio anali mafunso awiri omwe amafunsa kuti kodi Mulungu ali ndi mkazi. Iwo adava zoti Mulungu ali ndi mkazi pomwe anavekera ananenera pamene zimenezo ndi omwe amanena kuti pomwe ankanena kuti tiye tilenge munthu mchifaniziro chathu sozera amanena kamba iye Mulungu ndi mkazi. Koma funso imeneyo layankhidwa. Komanso anafunsanso kuti kodi Mulungu amakhala kuti foti asanalenge kumwamba ndi dziko lapansi foti kumwamba anachita kulenga pansi ujeni mtunda anachita kulengaso sona amakhala kuti asanalenge zimenezi. Funso imeneyo layankhidwaso ndiponso kuyankhidwa funso imeneyo tinapanga sokavaso zinthu zina ndi zina nkhoza kuti mwathandizika kwambiri. Komanso panali funso lina ano omwe nabwera kugwiritsa ntchito kwa mlendo wathu amene tinaye lero brother So. Kumeneko kunabwera funso lomwe linafunsidwa kunena kuti kodi mkalendala ya ijeni omwe munanena last week kunoti ili kumpumalanga ya ijeni ya Adamu kodi masiku inali masiku motani. Ndiwe ndefunso omwe tinali nalo omwe timayankha tisanapite ku break. Ndipo yankholo tifunso tinaliyankha ndithu ndipo tinayankha moduladula ndithu kuti tiyambe nthawi kuti nthawi imambira pati. Komanso tinene kunena kuti masiku ali motani ndipo afotokozedwa sitingabwezeso ndoti mukhala mwabwerera mbuyo muona ndithu kuti tinankhidwa kuti tinanena kuti chani. Ndipo apa tinalino tisanapite ku break takulandirani brother So. Tachokoza zikomo yes. Tisanapite ku break tinayimira pa njira pomwe timanena zonene kuti timafuna tidziwe foti masiku kuti mwatiuza kuti maina masiku ndi milungu. Tsono tiye tibwere tuloweno ku miyezi. Kodi miyezi yomwe tinayoyi ndi miyezi yabe ndithu kapena ndi maina aso a milungu? Chabwino ndiye sakuti kuti ndiyambe pabwino ndiyambire ndikuwerengaso Bible Genesis chapter yake cha 1 verse yake ya 14. Pamenepo akuti ndipo Mulungu anati pakhale zowunikira pa thambo la kumwamba zakulekanitsa usana ndi usiku. Zikhale zizindikiro ndi nyengo ndi masiku ndi zaka. Vesi lili litenga bwino kulitambasula akutipatsa kuti kuli zowunikira za mitundu iwiri
zolamulira usana komanso zolamulira usiku. Zimenezi kuti muonetsetse dzuwa chibadwireni chathu limangooneka mmene limaonekera, limangosintha malo kuti lapita chakumpoto kapena lili pamutu pathu. Yes. Koma dzuwa silimadukaduka, silimakula kumakulira. Chimene chimakulira kapena kuduka kapena kukhaliratu kuti kulibe ndi mwezi. Yes. Ndipo tikamati mwezi uno ndi wakuti timakhala kuti tidawerengetsera kuchokera ku mwezi umene akakhala kumwambako. Ndiye mwezi uja umafunika kuti ukaoneka kaja koyambirira ka first crescent pakhale pali pawani. Umanka ukukula mpaka nawo makapezeka kuti wamba kutuluka wafulu. Kenaka umatamba kuduka kenaka waka mwezi wonse. Tikatero tikuyambiraso wina. Mayambidwe a mwezi ndi amenewo, mwezi sumayamba. Ngati panopo ndi manena nthawi itayi kuti lero tayamba pa 12. Mwezi mmene uli ndi masiku 12, dziko lapansi lipezeka kuti lili ndi masiku 26. Mwezi umene ndi masiku 12 pa dziko lapansi makhala kuti lili 26, kusonyeza kuti ndikupereka chitsanzo kuti mwachitsanzo ine ndanena kuti lero ndi pa 12 limene lili la Mulungu eti. Koma date ya ku dziko lapansi mukapeza kuti ndi pa 26. Kusonyeza kuti mmene mwezi ukuyendera ndi mwezi umene dziko lapansi ukuyendera. Dziko lapansi likuyendera zinthu zabodza. Ndipo mukapita amanena kuti iwo aja amawerenga mmene dziko limazungulirira pa dzuwa. Tsono dzuwatu silimatheka kuti tingalipatse kumaliwerengera masiku, koma mwezi ndi umene uli nkuthekera kumeneko. Choyambirira chimene mafuna ndiunikire chidali chimenecho. Chachiwiri chinali chonena kuti chaka chimayamba mkatikati mwa March. Chaka chimayamba mkati mwa March? Mkatikati. Mkatikati mwa March kapena April. So pamene amapanga budget paja. Budget ya dziko. Budget ya dziko pamene pajapo pamene chaka chimayamba pamene paja. Ife popeza tili ku South Africa amanena kuti financial year. Pamene popo pamene chaka cheni chimayamba. Miyeziyo sikuti ndine na leloli ya Baibuloyo chifukwa anthu afuna adziwe miyezi ya Baibulo sindine na ileloli. Ndine na kutsogoloko koma poyanka full story. Ndimafuna ndiyankheso kunena kuti maina a miyezi kuyambira January kukafika Julai ndi August. Ndi maina a milungu komanso mafumu. Ndi maina a milungu komanso ndi mafumu? Okay, tingoyamba apo mwina kuti overa azithu mwina akhale kuti akutitsatira bwinobwino. Tingoyamba ndi January. January ndi mwezi wa Janasi, mulungu wa Aroma amene amakhala ndi nkhope ziwiri. Okay. Ina imakhala ili kunkongo, ina imakhala ili mene imakhala ya nkhope. Mulungu ameneyu ndi mulungu amene amatsegula zinthu komanso ibada zamwayi kwa wanu. Choncho ngati inuyo amapena pa 31 January, pa 31 December, muna apita kukasangalala kuti munali ku cross over. Yes. Cross over imeneyo inali ya mulungu Janasi. Okay. So my crossover amene amapangidwa pa 31 amema machechi amapanga, machechi ambiri amapanga.
timakhala sili kukondwerera mulungu iyayi. Makhala kukondwerera mulungu. Koma mulungu wake wa Aroma. Okay, neri tingofunsa chonchi muli pompo kuti kukhala mkhristu weniweni okhazikika akuyenera kupanga nawo celebrate zimene zija zapa 31 za crossover akuyenera kupanga nawo zimene zija. Nkuyankha kanga monga takhala tikuyenda ndi phunziroli. Munthu opemphera osati mkhristu ya. Yes, munthu opemphera. Munthu opemphera sakuyenera kupanga nawo za crossover. Okay. Koma mkhristu akhoza kupanga paja ndindangodutsa sindachole nkhwaniya. Mkhristu ujeni mkhristu akhoza kupanga. Koma munthu amene mkhristu sikuti ndi munthu opemphera. Si munthu opemphera, yes, sipaja munadza nena program athu yapitayi kunoti mkhristu si munthu opemphera. So munthu amene akupemphera zeni sangasangalalire zinthu zimenezo chifukwa ndi tsiku la mulungu amafana. Okay, chabwino. Ndoti okay. Mukapitaso ku history kumbiri imachita kufotokoza kuti kotero mulungu amene yoyo adampatsa mwezi wake umene uli omapanga celebrate kukondwerera chisangalalo chomkondwerera iyeyo janasiyo. Okay, tipange chonchi mukundimvetsetsa. Tiyeni tiyende ndi miyezi fori ndoti izi mufotokozazi ndi mafunso ena aso mwene ufuna tifotokoze tikafika kujeni ku December ako. Chabwino. Yes. Mwezi wa number 2. Okay, tangu bezi tsaniso mwezi wa number 1 kuti mwezi wa number 1 January momati ndi January ni mulungu wanji? Mulungu wa ejeni wochera Janasi, okay. Amene nchiro yake ndi odani. Maswita ajawa Janasi aja musimu majuwe na majambula jako feziwi. Maswita Janasi akumuzikuja amajambula agenti maona amajambula zimezichi. Sinendi josa maja yosa elegeza. Swiri wa Janasi ngosa utisaidisa maja antu amedi matsalia mulungu. Tisamaji zimene tizato. Ntakatungu pesa matembele rosa ziwika bino. Okay, chabwino. Nde tukwenda no abano tukwenda no step by step. Abano tili pa February ameneyu ndi February. Ameneyu February akuchokera ku mawu a Februatasi. Amene amatanthauza purification kapena kudziyereta. Mwezi umenewu kumachitika zinthu za umvezedi. Umve wake unaliwonena kuti mulungu odziyeretsayu pa 14 pena paliponse. Papena nthawi zina pa 15 amakhala ndi mwambo osangalalira mulungu otchedwa Lupekasi. Mulungu otchedwa Lupekasi, okay. Lupekasi ameneyu ndi mulungu wa kudziyeretsa komanso wachonde. Tsiku limeneli anthuwa amavala zovala zoyera ndi zamkuda. Ndiye pamaphedwa galu komanso pamaphedwa mbuzi. Zimene maphedwa ndori zimene zimachitika amatenga madziwo amadzipakapaka. Zimene zimachitika mu mwezi wa February. Zimachitika pa 14 February kapena pa 15 February. Amadzipakapaka ni magazi a mbuzi achi. Ndiye akatero amadziwa kunena kuti wowaja ayeretsedwa.
koma inu mukudziwa kunena kuti ife tinasambitsidwa ndi mwazi wa mwana wankhosa wa Yesu. Wa Yesu, yes. Ndiye akatero amapha galu ujaso, magazi agaluwo amadzipakapaka. Kudzipaka kwa magazi agalu kumabweretsa chonde m'matupi mwawo. Paja mumadziwa bwino kunena kuti galu ndi wachiwewe. Yes. Alibe kuti awanda abambo wanga, alibe kuti awanda amayi yanga, alibe kuti uyu ndi mwana wanga, alibe kuti uyu ndi m'bale wanga. Yes. Amatha kukhala malo amodzi ndi china chilichonse chimene kaya ndi bambo wake, kaya ndi mayi yake, kaya ndi chani. Ndiye anthu wapopanga mwambo umenewu potenga fertility adasankha galu chifukwa cha zochitika zake. Maso galu akayamba ntchito ya mnyumba satomerapo. Ndiye nchifukwa yake amadzipaka magazi amene wakuti akhale ndi chonde. Musamadabweri tsogoleri muli apa kunena kuti tsiku limene kenaka patsogolo adalisintha dzina ndi kulipatsa kuti Valentine Day. Valentine Day lidabwera chifukwa tongofuna kusintha wanthu kuti akapange celebrate Lupercus. Maonati festival imene ijayo ndi Lupercalia Festival. Ni phwando losangalalira Lupercalia. Mwaionati. Yes, sinokumvetsetsani. Okay. Pamene papaliso zina zonjezera pa February kapena pamene potuti khozo sunthapo. Kungoti anthu akhoza kudabwa kuti Valentine idabwera bwanji koma ikuchokera kwa wansembe Valentino. Amene iyeyo adanena kuti ayi anthu tamalola ansembe nawo azikhala ndi achikondi. Ndiyeno ngani zake anthuwa adangofuna kuti lusitha kunena kuti akatenge dzina la ameneyu akalike pamalo pamenepa kuti ifeyo tikasangalalire mwambo oyipawu osamayerekeza kusangalalira chimenechi. Kusonza kuti anthu otsatira mulungu sakuyenera kupanga nawo za Valentine Day mu February. Amene akutsatira mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Ndiyena nga azibusa ena amapeza kuti akupanga nawo zimene zija machalichi mpaka ijeni kuvala za ledi ndi white uchalichi ngati wiki imeneyo yomwe kunali Valentine kupanga nawo so zoti zimenezo sizololedwa yayi kupangira mu chalichi komanso pa munthu otsatira mulungu. Zikoza kuti zimene zozo munthu amene akutsatira mulungu weniweni zimene kusagwene akupanga abusa eni otsatira mulungu weniweni kusagwene akupanga. Okay. Ndipo tikupita ku March. Yes, apano tikupita no ku March. March tikayanka tukonse kunkayanka ku patsogoleri aja ndamene tipata break. March ndi mulungu amene amachedwa Mars. Mulungu ameneyo ndi mulungu wa akunena kuti wa kuyamba kwa chaka. Okay. Ndekuti wewe akudziwa kunena kuti chaka chimayamba pamenepa. Oni mpaka March ngati kuyamba kwa chaka mukufotokoza kwanu amatanthauza choncho. Ndi mulungu wa kuyamba kwa chaka. Mulungu ameneyu ndi mulungu wa nkhondo. Ndi mulungu wa nkhondo? Ameneyo ndiye kuti ndi March. Alibe zochitika zambiri ya. Okay, kumasiku kujaso ngati ndikukumbukira munadzatchula so tsiku linaliso liliso ndi mulungu wa nkhondo so ni dzina lake linali tsiku lanji? Ndinadzatchula ndi choncho mukukumbukira bwino. Kuti kumasiku kuja kuti kuliso mulungu wina amene akufana ndi Machiyu wa mulungu wa nkhondo. Ndinatero ndithu. Linali tsiku lanji? Ndinanena kuti
mulungu amene yuwa wajano wa nkhondo uyu nimamunena kuti ndi sorry I think ndimane kuti abale okay chabwino ndiye tingofunsa choncho kuti mulungu wake ndiye khekhayo kapena uyu ndi wankhondo zina kapena mulungu wake ndi nkhondo wake ndi imodzi yomweyo ndi wankhondo zina. Okay. Taambiraniso mumanena kuti mulungu amene wankhondo amene wa machiwo ndi yemweyo amene wankhondo wa tsiku ili manena kuti ndimanena kuti ngosiyana ndi milungu yosiyana. Okay, chabwino. So pamene I think tamalizapo pa June pa March kena tupita pa April. Tupita pa April tichedwa pang'ono. April, okay. Na April amene ndi Aphrodite. Ndi bwanji? Ndi yani? Aphrodite ndi mulungu ameneyu amene ali mulungu wa zachikondi komanso zokongola. Mukapita ku Roma amene ku Roma amachedwa goddess Venus. Amachedwa kuti Venus. Amachedwa kuti Venus. Yeah. Amene ku Greece amachedwa kuti Aphrodite. Okay. Tikati zokongola mukuzidziwa bwino. Zokongola ngati mbali yaketi. Mbali ya azimayi wa kapena kukongola ngati kwa tsiku kapena kukongola kwa kuperewera kwa kuti mulungu sadawalenge bwinoyi. Ngati azimayi amene amapanga zopoda mulungu wawo ndi amene wa April. Kale pa zibambo chifukwa zibamboso nawo amameta ngekuzojejereza. Amasema mitu mbali. Ndiye kukapera azimayi wa zikada lezoikira dzina zopenta. Akatenga tsitsi lakuti sakudziwa kuti London akuyika mutu. Zimene zijazo zakuti mulungu yuyu amapangitsa anthu ambiri kuti amge kuperewera kuti sadalengedwe bwinoyi koma akatame ntchito ya manja a munthu. Amakutitsidwa akagwiridwa mu saluni kuti akhala wokongola. Koma Bible limaletsa zimene zotupata. Ndiye mudziwe kunena kuti maina awawa tikamatchula ndi amene akubweretsa mavuto m'mabanja mwathu. Mwandisanzo February ukapeza abambo ali mchibwezi zitatu udandaula. Kusoza kuti mavuto amene tikumakumana nawo mabanja amwe amachokera pa February pa. Amachokera ku maina a miyezi malingana ndi zintchito za milungu yakeyo. Okay, chabwino. Ndeno kusoza kuti zomera mbali zomera ngati kudulira ndevu kuzikoza nzibambo sizifunikira zimene zamachitika kwa anthu otsatira mulungu. Foi pa chadasiyanitsa tata Khristu anthu otsatira mulungu. Kuletsa. So nanga anzathu acheni wamapeza kuti azibusa wamapeza kuti amera mbali ali kutsogolo. Amera ndevu yodulira ali kutsogolo ndi zinthu zosapanga zosalolezera zimenezo. Sakwenera azipanga zimenezo. Ngati munthu eneno otsatira mulungu. Okay, chabwino. Kusoza kuti zonsezi zomwe tikumapanga azimayi ngati kuyika zala kuyika ma eyelashes seeds zoyikira artificial seeds artificial kuyika kuzipentapenta zonsezi mulungu wawo ndi April. Ndichoncho ndi Aphrodite mulungu wawo ndi April. Ndiye apa tupita
ndikupita no pa je ndikupita no pa yani pa May. Tipite pa May. May. Kuti timalize. May ndi Maia. Maria. Maia. Maia. Ni Maia. Amene yu ndi Mulungu wa spring. Mulungu amene yu amachedwa kuti the great one, kapena wamkuluyo. Mulungu amene yu ndi mkazi wa chani kodi wa Vulkani, komanso ndi mwana wa Faunasi. Kusonyeza kuti milungu imatha kumaberekana milungu inzake. Mulungu uyu amasintha nyengo. Ndi Mulungu osintha nyengo. Kusintha nyengo in which way? Kuti pabwere nyengo, pachoke nyengo yakuti maluwa sakuberekedwa mutchire muja okha by nature. Nde ayamba kuberekedwa muja, kutanthauza kuti maluwa aja akamaberekedwa chonchicha. Anthu mumayembekezera kulandira zipatso, komanso chifukwa chakuti njuchi zimathamangira maluwa aja, kukhala kuti kukupangidwa uchi wambiri kutsogoloko. Production and availability of food. Mulungu wake ndi May. Ndehe. Okay. Nanga pa May bosimo maliza likolipita pa July. Tieni timalize tipite pa July. Yes, July. July ndi Mulungu wake. Kodi July June. June, I mean June, not July, June. June yo ndi Juno. Juno. Amene yu ndi mulunguso wa maukwati. Komanso oyang'anira kakhalidwe kabwino ka azimayi. Ndi Mulungu wa maukwati, komanso oyang'ana kakhalidwe kabwino ka azimayi kuti azimayi azipatsidwa nawo maufulu. Kakhalidwe kake munena kusoza kuti azimayi ngati tingonena mosapita mbali kuti ngati za 50-50 zija Mulungu wake uchoka pamenepa. Zimenezo zikubwera ndi Juno amene ndi June. Ndi June, yes. Ndi mukamati June kumaona amayi akuti ine ndofuna zinthu zanga zitere, ndofuna zinthu zanga zitere osamadabwa. Okay. Apa noti kupita no pa July. Ndi Mulungu wanji July? Ndiye tikupita pa July epo. Tidziwe kunena kuti maina a miyezi imene iyi poyambapo amangotchulidwa ndi manambala. Miyezi amangotchulidwa ndi manambala. Mwachitsanzo June uja. Yes. Kapena April uja amachedwa kuti mene timapangira kuti koteti si anthu folo. Nde iye uja amachedwa kuti Quantilis mensis, mwezi wa nambala 4. Okay. Nduveka chisanzo twetu. Ndikuvani. Ndifa yake mukapeza kuti pa July akuti amene yu ndi mwezi umene adawupasa kumulemekeza Julius Caesar, mfumu ya ku Roma. Ujeni July amalemekeza ujeni mfumu ya ku Roma Julius Caesar? Okay. Mwezi umenewu awutchula kuti ndi Quintilis mensis, mwezi wa nambala 5. Wa July ukuchedwa kuti udali Quintilis mensis, unali mwezi wa nambala 5. Tikuvana Yes, tikuvana, mwepo tikuendera limodzi.
So kutengera kujeni kukaenda hii mwezi huu ndi mwezi wa namba 7. Sono kujeni kunali mwezi wa namba 5. Usadasinthidwe udali mwezi wa namba 5. Okay. Usadasinthidwe udali mwezi wa namba 5. Pamene August akubwera okuna kulemekeza Augustus Caesar. Okay. Okay. Amene so ndi mfumu ya ku Roma. Ya ku Roma, yes. Simaipo taenda limodzi. Koma August yo adachipasa ma information okuti anali 60 mensis mwezi wa namba 6. Zili August, mwezi August? August unali mwezi wa namba 6. Okay. Okay, ndeno nanga September ndiye uli pabwino. September la timatanthauza kuti septaye amene ndi 7. Amene ndi 7? Tikangoti September ndi septaye 7. Oti timakanga anthu oledzera pamene pajapo tikamayankhula zinthu zija mwina chifoti sitimadziwa meaning yake. Yes. Koma pamene munthu akuti September amatanthauza kuti ati 7. 7? Ndiye muone noti tayankhula kuti noti kumva bwinobwino. Ndiye unene kuti 7 mwezi wa 9. Fora apo pomwe ndi mafuna ndifunseso kuti tsono mwezi ujeni 7 yo akhala bwanji pa mwezi wa namba 9? Mwezi wo originality ndi wa 7. Dzinalo mukangoti September ngati alipo munthu pa dziko lapansi pano amanena kuti kupita mwezi wa September. Munthu amene amanena kuti mwezi wo ndi wa 7. Okay, koma ujeni September si mulungu wina aliwonse? Si mulungu wina aliyense, ndi namba la figure imene. Okay. October? Okutaye kutanthauza kuti 8. Okay. Si mulungu wina aliyense ya? Si mulungu so wina aliyense. Yena amasokaniza amaona ngati ndi milungu yokhayoka koma hayi. Okay. Kusoza kuyongera pa September ndo October imene si milungu wina aliyense ya? September la si mulungu ndi figure 7. October la si mulungu ndi figure ndi 8. Nangano November la si mulungu ndi 9. Okay. December la si mulungu ndi 10 December. Okay. So mu December munde muli nkhani ino menemo. Komano si mulunguyi ndi mwezi wa namba 10 umenewo. Mu December mupali 25 December timanyadira timanena kuti izi timakhala tikunyadira ziti kujeni 25 December kubadwa kwa Yesu. Ngani mene ndi lesson yaitali kwambiri. Okay, inejo wani funso lomwe limakhalapo limakhalapo lono kuti timanena kuti tikupanga tikunyadira kubadwa kwa Ambuye Yesu mu December 25 December, koma nkhope imene imaonetsa nkhope ya Santa chimachitika ndi chani? Santa atu ndi mawu opipiriza nacho. Ndi chimodzi ngati muno kuti pa birthday yanu anthu akuyika nkhope ya ine pa siku la birthday yanu. Ndizo mwezi machitika ngati pa December. Timana kuti ndi birthday ya Yesu kumene zoti pakuonetsa kwambiri nkhope ya Santa. Santa uja ndi kuti ndi mawu opipiriza. Okay, tiyankheni kuti Santa ndi mawu opipiriza kwenikweni ndi chani kwenikweni chimechicha? Santa uja ndi Satani. Oh, ndi Satana? Ka Satani? Mawu amene ajawo ndi Satana koma anatembenuza anatenga N kumuyika pakati pa A ndi T kutanthauza kuti akapomboneze wanthu koma ndi Satani. Satana weniweni timandziwa ayo kapena Satani wake ndi wina? Kusonza kuti pa 25 December nona anthu amakhota akusangalira kubadwa kwa Satana kapena ndi kisi ndi ujeni ya Satana? Pamene paja makhala akusangalalira kutenga kwa nkhope ya anu ake aja amati Christ kuphatikiza ndi rosary.
ya nde popeza rosary simachitika opanda chizindikiro cha mtanda ndekuti masi simachitika popanda chizindikiro cha mtanda ndeno ndifa yake kumabwera kumene kuchako kuti Christ masi. Amasuzoti Kristu misa yes. Aphatikiza nkhope ya amene ujayo amene ali asali Kristu uja amene ujayo ayiphatikiza limodzi ayika pa mtanda. Okay chabwino kusoza kuti ngati foti paja tikwena ndithu monena kuti tazigawa zinthu zija pali akhristu ndi pali anthu otsatira mulungu kusoza kuti zimene za akhristu akhoza mapanga nawo koma anthu otsatira mulungu sakwena ndi adzipanga nawo. Chifukwa ndanena kale mobwerezanso kuti chikhristu si chipembedzo choona. Okay. Ya chikhristu si chipembedzo choona ndi chipembedzo chimene chidabwera ndatsamunda kudzachotsa chipembedzo cheni choona ndi chifukwa yake kuti mukaone pamene pajapo akhristu ambiri akusangalalira zimene zija December zija miyezi yonse ili ndi akhristu omwewo. Masiku onse amene timanena aja ali ndi akhristu omwewo pali zinthu kaya kudzikongoletsa kuja zili ndi akhristu omwewo jani zonsezi. Ndiyeno tikanene kuti munthu amene amapemphera zeni takuyenera kukapanga nawo mwambo mmene ujawo. Makolo mungowayankhula bwanji makolo amene ali ndi anawo sazimvetsetsa zimene zozo koma afuna kuti tsiku limenelo asangalale ngati mwina ana anu afuna asangalale tsiku limenelo mukhozo panga motani mwinaso mukamaya kuti mukangaliso mukangaso makolo mwachisanzo ana anga kuti asangalale tsiku limenelo akuwuzani kuti ndi zabadi. Okay. Apapa ali kumapemphero uko ndikadawayitana bwezi mutamva atanena apapa anawo. Tidawaphunzitsa kuti zimene zija nzoyipa chifukwa mwana atu amakhala chimene iweyo kholo ufuna kuti akhale. Ukamaphunzitsa mwana uja akati ali wang'ono samavutayi kuti anzawo akamasangalala amachita onenewo kuti ayi ife zimene ziti zabadi za satana. Okay chabwino makolo amene iwowo akuona kuti ana akwavutitsa idzabwera ndi phunziro pano lakuti Yesu adabadwa liti. Tidzaone kuti kodi Yesu adabadwa liti tikadzatero makolowo inuyo mudzakhala mukulengeza pamene popo kuti mudzakhala mukuyika ndithu kaya ndi kwa mwezi ndikuyembekezera kuti tsiku lakuti mwachitsanzo. I think ndipa 11 September. 11 September ndi nthawi anabadwa Yesu Kristu. Si pa 11 September lapo iye adabadwa pa 1 Eternity. Koma chifukwa kuti ali ndala ya dziko lapansi inasinthasintha nde chaka chino mukhoza kuona kuti ikhoza kukhala pa 11 September koma chaka chamawa mwina kudzakhala ma 1 or 2 October. Dzina la mwezi wetu lao 12 September pamene. Okay. Ya okay. 12 September ndi pamene mbali tsiku limene Yesu adabadwa. Okay, ndeno tilai pa 25 December pa 1 pa 31 tsopano nde kumakhano gwire nkoke yeno akhristu kumakhano nkoke sagona nyumba akhristu akura ku crossover nkhani imeneyi munayiyamba tikunena mwezi wa February kaya tili pa February nena kuza imene imikeni imene ipezeka mu mwezi wa December. Nde tino pa mene bobono pa 31 apa Kristu sagona nyumba kumakhala nkoke atiti tukapanga crossover meaning ya crossover ndi chani?
crossover azamakhala kuti achoka chaka china akupita mu chaka china. Yes. Koma chaka chipena amakhala akuchokacho chimakhala chaka chakuti ncha Satana. Ndipo zisangalalozo amazisangalalira kwa Mulungu uja tamunena kale dzina lake Janasi wangope ziwiri. Ni mwambo olakwika sukufunika kukhala pakati pa anthu opemphera. Anafunsa kuti kodi brother so ama pemphera church yanji. Brother so ndi researcher. Ine bodi mafunsa kuti anthu amafunsa kuti brother so amapemphera mpingo wanji pamenepo sina kuveni bwinobwino tambiraniso pamenepo mati brother so amapemphera mpingo wanji. Ndanena kuti brother Solo ndi researcher. Okay. Osakasaka choonadi pamodzi ndi anthu ena. Koma mulibe mpingo oti kuli mipingo kunja kuno kuli Roma, kuli Babarisi, kuli Apusapuse, kuli ajina Paketempa Kosi, kuli ajina Service Day inu mulibe muli kategori itiyo muli mbali iti. Ali kuli ajina Paketempa Kosi. Ndidali 7 ndo anayi magaye. Munali 7 ndo munema. Fori yweni mafuna fuso limene limabwera. Fuso limene panopa tikusonkhana tikukanga titupanga reform. Mukupanga reform panopa mumasonkhana mbalaketi yo. Timasonkhana ku Thabani West. Thabani West mu Rustenburg menemu kapena mu Rustenburg. Okay, mumasonkhana tsiku lake litiro. La Sabata limene tawerenga loweruka. Okay, jabwino. Nthawi imakhaso yomwe amamba Service Day kapena machitidwe anu nda Service Day ndi zinzosiyana. Mmachita pali kusiyana kwanje kwa momwe mapempherero ndi anthu a Service Day. Timasiyana chifukwa chakuti ife tikamayankhulana ndi mlengi sitimayankhulana naye chitaimi iya kapena titakhala pansi. Mumayankhulana naye mutatani? Titagwada. Kusonza kuti service ikayamba makholi mwagwada mpaka service ita muda kachigwadire kapena mukamapemphera pomwe mumagwada. Kupemphera kujatu ndi kumene kumakhala kuyamphana ndi mlengi. Okay, chabwino pamene pamafuna ndimvetsetse pamenepo. Kumene kuja ndi kumakhala kulankhulana ndi mlengi. Ifeyo ndi kuti timatero. Okay, funso lili kubwera pomwe funso loseleli kukufunsa zonsezi. Ndimafuna ndikufunseni kuti panga connect ndi tsiku la pa 31 kuti ku church kwani ku pa 31 kumachitika zotani. Kulibe zimene zimachitika ayi. Kulibe kochezera kwagona panje yayi. Kulibe olo mmodzi kulibe ifeyo koma kuchokera pa 29 kapena pa 30 Adara. Tichule miyezi imene anthu akuidziwa. Foti mwezi umene ona inenso ndikudziwa kuti Adara ndi mwezi wanji. Mwezi umene umakhala mkatikati mwa March kapena April. Okay, March kapena April. Mwezi umene umachedwa wa Adara ndiye ukamatha ndi pamene timakhala kuti tukayamba chaka china. Okay, ndipo momwe mumakhala ndi crossover yanu pamenepo kapena pomakhala mapemphero chabe. Pamene timakhala ndi mapando kuti ana athu asangalale, ife tisangalale. Kumakhaso pulitsa makombola umeneko ngati mwati machita chine kapena inu mankhala kuti basi ngopita kwangopemphera. Pulitsa makombola. Wati zilipo tu machachi muru ara abusa kuyatsa kumuyatsa wawo kombola kuti apulitse pa jeni pa 12 kwa usiku ya pa 30 wati. Kulibe zimenezo kumeneko. Okay, for funso limene limafuna ndifunse pembo kuti lidziwe zoti ku church kwanu mumapanga zotani. Okay, tionene pawani injeni pawani December ku church kwanu kumakhala zotani. 1 December 1 January. I mean 1 January, yeah, 1 January, sorry. Kulibe chimene chimakhalapo atsogoleri. Kulibe chiyonse chomwe chimachitikako. Kulibe ife kwa mayo pa agent pa 1 Nissan pamene. Pa 1 Nissan. Okay, ya miezi ndi makangari ndi maize mbaziyemba umabe mwaika kamira. Nde okay, tisaita hai. Taruzeni miezi yeni maina miezi yeni. Kuri miezi yeni
maina awo ndatiyo mungotiuza ngati mungotiuza kuti pali mwezi wakuti oyamba ndi wakuti wachiwiri ndi wakuti wachitatu wakuti kungonena choncho kuti anthu mwina omvera angofoti miyezi yono kuti ndikuyesa kuyizembazemba mabe muzo kuti mukuyibweretsa ndi nono kuti anthu mwina ti asiya panjira anthu mwina afuna adziwe zoti miyezi yeniyeni nditiyo. Miyezi ndikupatsani koma popeza ndi topic yaitali ngondilole ndingokupatseni koma 2 minutes zakhale nayo tizidzawerenga magesi komanso tizidzaika mu chiyankhulo chathu chapansi. Okay, chabwino apopo tidzapanga zimene zozo koma pakali panopo mafuna ndingodziwa zoti miyezi yeniyeni ya m'baibulo yovomerezeka asati ya tuli ilipo miyezi ingati ilipo miyezi ingati imakhala 12 zaka dzina 13 imakhala mwati imakhala 12 chaka china imakhala 13 imakhala 13 chaka china. Ndi chifukwa chani kumakhala kusiyana kumeneko? Imani kaye tibwerabe ku chifukwa chani kumakhala kusiyanako ndingoyeneneka imiyeziyo. Okay, mwezi woyamba ndi mwezi wanji? Nisani kapena Abibu. Nisani kapena? Nisani kapena Abibu. Okay, wachiwiri? Vivi? Si, okay. Wachitatu? Sivani. Wa number 3 umenewa? Wa number 4? Umachedwa kuti wa number 4. Umachedwa number 4 basi. Wa number 5? Umachedwa kuti wa number 5. Wa number 6? Eluli. Yes. Number 7? Etanim. Number 8? Buli. Number 8 what mwari? Wa Buli. Buli. Number 9? Wa Kisilevi. Number 10? Wa Tibeti. Number 11? Wa Segati. Number 12? Wa Adara. Nanga iwiri yojezerayo umodzi wonjezerawo mwati chaka chine matoka ndi 13 chaka chine umatoka ndi 12 onjezerawo umachedauria Adala umenewo umachedauria Adala yemweso Adala yemweso Okay. Okay. Yapa chaka ibwimira mitundu 12 yana Aisraeli ibwimira mitundu ibwimira opunzira asanu opunzira 12 Yesu okay. Machidule ndinene choncho ndipo musaiwale kuti kumiyezi kumitundu yana Israeli chakunali Yosefe koma amene anadalitsidwa adali Eferemu ndi Manase. Okay. Kutanthauza kuti mukatenga Yosefe kuti akwanitse anthu 12 origin mitundu 12 mukamugawa pawiri Eferemu ndi Manase mukhala ana 15 ndi ana 15 ndikuti ana 13 okay. Ndiye nchakakupeza kuti kuchakaso pamakhala ena miyezi 12 pamakhala chaka china cha miyezi 13 kufuna kuyimira Eferemu ndi Manase. Okay, so chaka cha m'baibulo chenicheni cholondola chomwe mukutipatsachi mukutiuzachi chaka chinochi ndi 226 kapena kumeko zaka zimachida uri chani foti unosina ngati mata chaka chino cha 2000 ha chaka cha 2001 2002 kumeneko kungati mukamaita ndi mayina amene imeneyi imachidwa chani zaka zawo zimachidwa chani? Sitikuitana ndi mayina a milunguyi ndiletseka pamenepo. Okay, yeah, mukamaitana ndi mayina amene ndikayi pang'ono ndiyankhetu ndakumvani funsolo. Okay, chabwino. Amene wasimayina a milunguyi amene ndi mayina azochitika za mumchaka. Yes. Komanso ndisadakuyankheni funso lanulo. Ndimafuna ndimalizitse kuti kwa ophunzira 12 aja amene
akuyimirira miyeziwa paja Yudasi adadzipa wa nambala 12 yes ndi anamusankha wina otchedwa Matiyasi amene analowa m'malo mwa Yudasi anasankha munthu ngati wophunzira okwana 13 Matiyasi zili Bible limadapanga record kuti anasankha munthu wina zina ke Matiyasi foti mavanga kuti Yudasi uja atakazipa anazipa Yesu uja ataphedwanso so zili ukhanga kuti ngati ophunzira aja noti anakha kuti anali omweyo amene analipo koma ndiye kuti nambala singauti yasintha pamene namba inasintha ya inasintha chifukwa poyamba analipo 12 olo wadzipa winayu komabe ngwa 12 iyeyo ngwa 12 kukabwera wina wa nambala 30 wa nambala 12 kukabwezeretsa uyoyo ndiye kuti akwanira 13 mmene makhali ya miyezi ija oh yes now I get it so zoti miyezi ija imatengera kuti zimatengera kuti chaka chimenecho choti yathira ndi nthawi lole motani ndi 13 ndi 12 koma pofunanso kukakwaniritsa malemba kuti mitundu ya ana Israeli ilipo yokwanira 12 koma pa 12 po pali Efereimu ndi Manase amene mukawerenga kupangitsa kuti ikhale mitundu ija ioneke ngati ndi 13 komanso ophunzira analipo 12 koma padabwera wina wangati wa 13 kukhala ngati zikukagwirizana zonsezo ndedi yankheno kumbali ya dzaka tsopano yes ino mukukumbukira bwino pamene tinkachoka ku 1999 kulowa ku 2000 anthu ankanena kuti dziko lapansi lisintha system zipanga crumble down maakaunti asokonekera kamba zambirimbiri koma zidachitika sizinachitike sizidachitike chifukwa chakuti chakacho chinali chabodza chaka chinali chabodza lero pamene chili pano sitidafike ku 2000 tili kutali kwambiri kusoza titachoka 99 limene tifike 100 asati 2000 pamene paya ino mukungoti 99 19 usinanga ndi 1999 yetu ndeti maene yakufika pa 2000 koma 2000 analiwa anthu amene adaiza wanthu ndeko kufunika 2000 weni wachilengedwe chimene Mulungu adayika pamenepo sitingakafike ku 2000 dziko lisadate silingafike ku 2000 dziko lisanathe okay pano ndoti chaka chenicheni cholondola ndi chiticho chimene tikukuzanicho panopo tili mu 1786 koma information imene inu munalemba munapanga Google kapena munapeza bwanji information yonse for reason kuti ndaufuza ni mafuzo sizikutengeranso kuti mukhaleka nthawi kuti muganize kapena mupange information imene munayika pati kapena munaitenga kuti information imene ngoti talitsa ili mutumo basi pamene paliponso zolembera zizonse zomwe zinalembedwa information imene kuti munawerenga pena pake zaka zitu zimadziwika chifukwa muyendera kubadwa kwa Yesu kuti adabadwa pati ndiye kumayenda mukapezanso Israeli wa fake uja kugwiritsa ntchito zaka zimenezo ku Israeli fake uja sagwiritsa ntchito zaka zomwe ife amagwiritsa ntchito zaka zimene munenazi pa internet ipo amatero pa internet ipo koma anu wake wonso amagwiritsa ntchito mukafika lokale mukapeza kuti agwiritsa ntchito zaka zomwezo zimene anthu akugwiritsa ntchito a dziko lapansi ndikukhulupirira kuti palinso mayiko ena ngati achina Somalia kuno kuti ku South Africa kuli anthu wa Somalia amatsegula mashopu ukamafunsa amanena kuti chaka chomwe musangalira kuno kuja 2000 kwathu si 2000 ya amanena zaka I think mwina zaka zikoma kazi zimene zikapena mwina palinso kusintha kuli kwina kwake iwono ndamene angayankhe eno mutati mwakumana nawo mpauza kuti kodi niyo muni munchaka chanji fota nkamanena mukona kuti chikufanana ndiye kuti mudzione kuti chaka chake chomwecho mukaona zosiyana ndiye kuti mudzione kuti si chomwecho okay okay chabwino ayi leroli tinafatsa kwambiri tinaona kuti tisasiye nkute yayi komano ndoti
sindikudzori pamene papoti nkhani ndiyokambirana iyi pamene pa programu yathu ya jeni ya pomwe tinasiza ujeni tinasiza wiki yatha siti ndoti tibweno wiki amawa ndoti tizambire pamenepo kapena tiona ndi nthawi ayi pamenepo ndekuti tidzabwera wiki amawa tidzatero koma ndikupemphani pempho limodzi. yes kunena kuti mukapeka posta ija muti musatikirepo chizindikiro cha mtanda chilichonse. pa posta paja lisekepo chizindikiro chilichonse cha mtanda musaikepo chizindikiro chilichonse cha mtanda mukoza kuika ulo baibulo lotsegula isifaini olosayikapo chizindikiro china chilichonse isifaini kungolemba kuti kukambirana chani basi. mtanda wapalamula chani mtanda mukakhala kuti mwayika mtanda uja ineyo ndimalephera kuti ndikoza kuika olo pa status olo kuika pa Facebook. okay ndekuti ma viewers akozanso kukhala ochepera chifukwa nanga si munthu ukakhala kuti anthu akukutsatira ndiye umaponyera ndiye adabwe kuti iweyo umalalikira zotsutsa mitanda ndiye iwenso uli pa mitanda pompo uli nenga. okay ndakumvetsetsani pamenepo ndaona mtanda pomwe mukunena pa posta yathu ya last week pamwe panali mtanda ndapaona pali mitanda ingapo ndithu ndaiona ndithu pali mitanda iwiri ndithu ndaiona pamenepa foti ndikuyang'ana posta yathu ya last week. chabwino ayi apo takumvetsetsani atsogoleri ndiyoti tipanga zoti tipange zimenezo foti zoti nkhani ya mtandayonso mwina pali nkhani pamenepo ndiyoti nkhani imeneyi tipititse kutsogoloko kapena mwina mukhozongochita mwachidule kuti mtanda mwadana nawo chani kwambiri koma mtanda mungodziwa kuti ndi chizindikiro cha anthu amene ali Aroma. okay kaya mpingo wanu umachedwa CCV koma ngati uli ndi mtanda ndino Aroma. kaya mpingo wanu ndi wa Seventh-day Adventist koma uli ndi mtanda ndino Aroma ndino abodza. Aroma inuyo ndipo mabuku amanena kuti ndi anthu otsatira papa amene amakhala ndi mitanda. na anthu otsatira papa okay ndimpange okay kusoza kuti mtanda sukufunikira m'machalichimu mtanda sukufunikira m'machalichimu anthu otsatira mulungu ena amayika nkhunda sizifunikiranso zimenezo. kodi ndzaphindulanji tibwera kumene kuona ngati kuti pali nkhani zambiri zedi zoti anthu alazidziwa kwambiri mutadzawunikira kuti kodi nanga of course timadziwa kuti brother Taibu amafotokoza umene timafanira dziwabe kuti malogowa kwenikweni malogowa phindu lake ndi chani zimatanthauzanji. zili ndi phindu lanji zimene zibe phindu lililonse zilibe phindu. tsono chalichi isakhale ndi chizindikiro chilichonse mnanga sinanga ndi pa chalichi apo amasonkhana anthu panja ano pakhale chani panja mukoza kupanga basi mwina basi upanga chizindikirocho koma chongolemba vesi basi. okay chabwino ayi takuvani pamene popo kuti kungolemba vesi basi osayikapo china chilichonse osayikapo kapena Ambuye Yesu apita omwamba nkhope ya Ambuye Yesu osayikapo chilichonse ya osayika ayi chifukwa Ambuye Yesu amene mwayike wotu akhala ofira khungu pamene Yesu sofira khungu. yes ndizoona ya tatsogoleri. okay chabwino ayi takuvana papata sintha ndikuti tikamapanga posta ya ulendo umenewu ikhala yomwe ija koma tingochotsapo mtandawo. tathokoza alemekezeke Mulungu. zikomo kwambiri. Pamene pasudi kuzoti wiki yatha munatitsekera ndi pemphero. Wiki ino mutitsekera ndi mawu chani? Ayi
wiki ino ndekuti nditsekere ndi pemphero lomwelo. Ndi pemphero lomwelo. Neno anthu akamakhala kuti tifuse chonchi. Mukamapemphera anthu omwe akumvetsera agwade ayimirire akhale chotani? Akhala mmene iwo angaganizirire. Yeah. Chifukwa amene ndikupempherayo ndineyo iwo akhoza kukhala ulo pansi palibe vuto. Ari amene akumvera pemphero akhoza kukhala kumwe angakhalire inuyo ndi amene mugwade amene mupempherano. Zimafunira zizikhala choncholo machalichi kapena machalichi ngati nonse muli mchalichi abusa akupemphera nonse mugwade kapena ogwada akhale amene akupempherayo. Chimene chimachitika mu chalichi mumapita nonse kukapemphera ndiye ngati mwapita kukapemphera munthu akamati gwade pansi tipemphere. Iwenso umafunika la mu mtima ndiye umayenera kuti unawenso ugwadenso nawe. Okay, chabwino ayi takuvani titsekereni ndi pemphero. Omvera ngati afuna kuti apemphereso nawo pamene alipo ndiye kuti agwadanso. Kusonyeza kuti mkungo chabwino tingochita ngati motero forsa ngatatseka kale program. Kusonyeza kuti anthu akamapemphera akuyenera kuti agwade basi. Munthu ali si gentleman munthu uyu kuti adzikhala akupewa. Ali bizo malemekeza bwana ake uko alepera kulemekeza Mulungu. Isizoona zimenezo tizipemphera titagwada nthawi zonse. Okay, chabwino. Tipempherereni kapena wina pali mawena otsekera musanapemphere kuti pali mawena oti mukhoza kulapa musana palibe mawake ndongoti basi tipita ngati ali ndi mafunso atifuse mkatikati mwa wiki muti dziyankha. Okay, chabwino. Okay, chabwino. Okay, chabwino ndeti tipempherereni ndisanatseke program yathu. Zongwa mbiri. Komanso imanikai ndimafuna ndifuse pamodzi. Sinanga tikupangitsa anthu lino adziridziwa Bible limati chani zofunikira kuchita. Tikamapemphera tizitseka m'maso kapena tizikhale kuyang'ana. Tizitseka m'maso kuti tisakhale ndi chidwi choona zinthu zimene zikudutsa. Chabwino ndathokoza mafuna pamenepo ndimva sanga kumakhala kusiyana anthu ena amapemphera akuyang'ana anthu ena amapemphera atatseka m'maso. Amene atseke m'maso. Chabwino wozera munthu mwina akupemphera mu chechi muja akuyenda koma akupemphera sono pamene mafuna tidziwe zoti munthu ukamakhala kupemphera mafuna utani tseke m'maso kapena ukhale maso chionere. Sure. Chabwino titsekeni ndi pemphero. Tifuna tikuyamikeni komanso tikupatseni ulemu. Pakuti ndinu mlengi wa chifundo chachikulu ndi chodzaza. Chifundo chanu chosefukira ndipo chilemalire. Takuyamikani popeza mwakhala nafe ndi kutitsogolera pamene timanolana wina ndi mnzake. Ine ndidziwa icho ena adziwa icho tonse tikamangirirana kukalalikira uthenga wolamitsa wa m'masiku otsiriza. Ndipo kotero uthenga ukafala kudzikolosera pansi monga mwa malemba chiweruziro chidzafika pomwepo. Tikupemphani mukhale nafe ndi kutipambanitsa ndi kuti mkatikati mwathu mukatipatse mtima mukeka komanso wakutha kuzindikira tchimo ndi kulisiya. Pitirizani kukhala nafe ndi kutitsogolera moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Pitirizani kutipatsa zosowa za pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Mukalemekezeke kufikanso tidzakumane tsiku linapo mpano. Mwachifundo chanu mu dzina la mpulumutsi wathu tapempha ndosiya izi. Amen. Amen. Menemo nimene tachitira mpologalamu athu lero munali ndi ine Chika John Mabena kuchokera pano pa Mabena Studio ndithu tinayi ndi program omwe tikusanthula Bible yomwe mutu wake tikutcha kunena kuti Bible mwachindunji kapena Bible mwachutchutchu. Tikutanthauza ndithu tikufunsa tikumakhala tikuyankha mafunso ena ndi ena amene anthu amakhala nawo mu Bible. Leroli tikupitiriza nthawi pomwe tinalekezera last week. Kungoti last week tinalonjeza kuti lero tikhala tikuona kubwera kwa Loti
koma noti nono tili mafunso anachuluka ndi mafunso amene anatipatsa atipangiranso kuti likhalenso ngati phunzironso palokha koma ndithu musathawe ndi omweja ndithu ujeni mutu wake ndi omwe uja wa baibulo omwe chindunji chifukwa tikulondola baibulo tikufuna tidziwe choona chenicheni cha baibulo foti zikuoneka kuti zinthu zambiri zomwe timauzidwa m'matchali chimu sizoona yayi ndiye pomwe tinali ndi programu yathu ya lero pomwe tinali ndi brother so pomwe timapitiriza ndithu pomwe tinalekezera last week tikupemphani kutinso mukhale pamenepo mpaka ndithu titakubweretsani programu ina brother so tikukambira nawo anatiuzonera kuti mukhoza kumapereka mafunso anu mukapereka mafunso anu tizoona kuti mafunsowa akuchuluka motani ngati mafunso achapitirira 10 tizikhala ndi programu yoyankha mafunso okhaokhawo chifukwa tikuona kuti mafunso ikumakhaso programunso payokha koma ngati mafunso aja mwina ali awiri ola atatu ndiyo tidzingowatenga tidzingoyankhana mpulogalamu yokubwerayo koma nthiwo tikhale kupanga zimenezizi manambala atasiya kaya mwina mufuna kuyankhula straight ndi brother so kuti mwina pali zinthu zina ndi zina zomwe mukufuna mwina mutamva atakuphunzitsani sindidziwa kuti brother so ena atakhoti mwina kuti ali ndi mwina mafuna mwina ngati mutsegule kati kasukulu kuti mukhoza maphunzitsa zimenezizi anthu azibusa kuti nawonso adzaphunzitsa so ena nzotheka zimenezo ngati akonzekera kuluza ntchito zawo mukamati ngati akonzekera kuluza ntchito zawo inunso sinanga kuti inunso muli pa ntchito ndiye nawonso alotali pa ntchito ndunena azibusa aketu inu munena azibusa ake kugwira ntchito kumatumikira azibusa imene iso ndi funsoso okay funso limene lili mutalisunga programu ikubwera iyi ndimafuna kodi amene wawa ndazibusa kapena ndi antchito ndajada nenedwa ndi Yesu kuti mbusa olibidwa mkwabodza Yesu ananena zimenezo vesi yanji zili pa vesi yanji awerenga okha iya itamu ya tsogoleli poka mutatseka iyi koma no imene iyi mundisungire imene iyi mudzayankhe mpologalamu ikubwera iyi yokhudza azibusawa kuti azibusa funso loyamba limene muchokera kwa ine likubwera kwa ine unoti mudzandiyankhe mpologalamu ikubwera zikoma kwambiri ayi ndimene ndimwethu utapangira ndi brother so mpologalamu athu lero tionanenso wiki amawa komanso ngati kumene mumapita kuja mafuna kuti anthu mwina akoza kufuna kuti andipeze delegate mmesa akoza kungoimbira ino ndimweti matena kuti anthu angalafuna kukupezani inu ndoti akhoza kutiimbira ife mukatiimbira ife ndi amabena studio ndoti tidzakupanga ni connect tidzakupasani nambala kwa brother so alibe PA wina lese abe PR wina lese oti kapena kuti ayi zidutsa kwakuti tidzakupasani straight number yawo muzayankhula nawo ka straight zibebiso kuti ayi muyankhule ndakuti kena mwankhule ndiwo iyayi apopo tidzankhula nawo straight ndiwowo brother so ngamira khoti mufuna kufunsa zinthu zina ndi zina ali omasuka komanso ali osangalala kuti mukhoza kumafunsa mafunso kuti tione kuti chitsogolochi ndi chotani nthawi yatitsalira yochepa mtumiki twaibu amatiuza zimenezo kuti kanthawi katsala kochepa nawonso brother so amayenda so momwemo kuti kanthawi katitsalira kochepa ndiye kanthawi katsalaka tidzakasowa chowiringula takuthokozani kwambiri chifukwa chokhala pamenepo tionanenso mpologalamu ina imene ikubwerayi makoma nonse zikomo kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amaziwa za interior designing inde akatakwi oziwa kuipanga nyumba yanu kukhala yosiririka apatu tikunena za dado rails floating TV units wall panels ndi zina zambiri yankhotu ndi Azulanga Projects awatu awa ndi kumathero a nyumba ngati nyumba anu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects ndiye kuti nyumbayo sinathe tulukani akadaulo ayigwiregwire kaye komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa apatu tikunena za magalimoto furniture matiles tingoti kalikonse yankhotu ndi Azulanga Projects ayimbireni foni ku South Africa pa +2771 017 0529 kapena ku Malawi kuno pa 0899 930 096